تكتم رائحته وتحرسه من السباع، وأكمله قامة وبسطة، ويوضع خده على التراب، ويجب توجيهه إلى القبلة. قال المصنف، kita masih dalam pembahasan penyelenggaraan jenazah. Pertemuan sebelumnya itu tentang menyembahyangkan salat jenazah. Nah, ini tentang menguburkan, ad-dafn. Tempat peristirahatan terakhir. قال المصنف: فصل في الدفن وما يذكر معه. Fasal tentang ad-dafn, menanam atau menguburkan, dan yang berhubungan dengan itu, dan yang disebutkan bersama tentang menanam ini. أقل الدفن, minimal, paling sedikit. أقل itu isim tafdil, artinya paling. أقل الدفن, paling sedikit, ad-dafn, menanam itu atau menguburkan itu, حفرة, lubang yang apa, تكتم رائحته, baunya kada kaciuman. Itu أقل الدفن. Ini misalnya kondisi tertentu jelas kada kawa menabuk dalam, dalam kondisi tertentu. Minimal baunya kada keciuman keluar. Itu yang pertama. Lalu minimal juga menabuk tadi atau menanam tadi, وتحرسه من السباع. Dan lubang tadi menjaga daripada binatang buas. Nah, kira-kira baunya kada kaciuman dan binatang buas kada mungkin menabuk. Maksudnya kaya singanya kelaparan cari daging, kada tahu di situ ada manusia. أقل الدفن kaya itu tadi. Nah, as-siba' ini adalah على كل ما له ناب يعدو به ويفترس. Yang namanya binatang buas ini adalah binatang yang memiliki taring dan menyerang itu. Berarti kada mesti singa, bisa harimau, bisa beruang, semuanya binatang yang bisa memakan manusia, daging manusia walaupun sudah mati. Jadi standar kubur paling minimal dua macam tadi. Satu, baunya kada keciuman, lalu yang kedua, kira-kira binatang buas kada menabuk. Itu paling minimal. Itu sudah menggugurkan kewajiban fardu kifayah untuk mengubur mayit. Kan memandikan itu hukumnya fardu kifayah. Sudah ada yang memandikan sekampungan, aman dah, kada berdosa lagi. Menyembahyangkan, walaupun satu orang yang mensolatkan, satu orang itu sudah menggugurkan kewajiban untuk semua. Menguburkan, nah, menguburkan ini yang penting tadi أقل الدفن تكتم رائحته وتحرسه من السباع. Paling kada baunya kada keciuman, lalu yang kedua, binatang buas kira-kira kada dapat mencari bilanya menabuk, dalamnya tu sadang itu. Jadi kadada ukuran untuk minimalnya nih nah, kadada ukuran. Yang jelas kaya itu, paling kada baunya kada keciuman. Binatang buas ini bebas lah, binatang apa aja. Binatang apa aja. Nah, dan ويسن أن يستر القبر عند الدفن. Jadi disunahkan menutup kubur waktu menanam. Nah, kita bahanu ditutup kalo, kada bahanu pang. Kita pas mengubur tuh betutup aja kaytu nah. Itu memang disunahkan. Supaya apa? Ditutupnya itu ربما ينكشف من الميت شيء فيظهر ما يطلب إخفاؤه. Kalau pina ada yang kelihatan kada nyaman, jadi ditutup tadi supaya kada kelihatan. Jadi sampai ke kubur pun kita disuruh menghormati mayat yang sudah meninggal. Dan والسنة الدفن في غير الليل. Amun kawa ini kada malam, Kayak itu. Ini menurut penulis, menurut musannif, Imam Syekh Nawawi Al-Bantani. Ujar sidin, "Was sunnatu ad-dafn fi ghairil lail." Mun kawa kada malam itu. Sunnahnya menanam, mengubur selain malam. Wa waqtu karahatis shalah, dan waktu yang dimakruhkan salat mun kawa kada jam itu. Wa jaza bila karahatin dafnuhu lailan mutlaqan. Sawaun qasduhu wa talabahu am la. Nah, tetapi boleh aja pang maksudnya malam tuh. Ini sunnah, lain hukum wajib berdosa atau kada kaitu. Jadi kadada masalah. Dan wa akmaluhu, idealnya kubur itu, idealnya qamatun wa bastah. Qamatun itu bi ayyaquma rajulun mu'tadilun basitan yadaihi murtafi'atain. Ini akmal, ini yang paling sempurna. Kalau aqallu dafni itu minimal, paling kada seitu. Wa akmal ini paling sempurnanya kayak apa? Qamah wa bastah, setumbang berdiri lawan anu, tangan diangkat nang kayak ini. Itu yang sempurnanya. Berarti bilanya dalam daripada itu luput, menabuk kubur 3 meter. Lain, itu menabuk sumur. Kada. Jadi kada kayak itu banar jua. Kada kayak itu banar jua. Jadi bilanya kada kaciuman tuh misalnya kira-kira semeter, kada pang lah tuh parakan banar. Pokoknya kada kaciuman lah itu. Itu minimal yang akmalnya tadi qamah wa bastah. Nah, itu minimal dan maksimal. Lalu lagi ini anunya, tata caranya. Wa yudha'u khadduhu 'ala turabi, dan diletakkan khadduhu, pipinya, al-aiman, ba'da izalatil kafan, sesudah kan apa nih, tali kapan tuh dipaculi lo. Nah, disuruh jua pipi kanan nih, pipi kanan diandak di atas tanah. 'Alat turabi, di atas tanah disunahkan. Anu, disuruh, disuruh. Wa yajibu, nah ini wajib. Wa yajibu taujihuhu ilal kiblah, dan wajib menghadapkan ke kiblat. Hukumnya ini wajib. Kalaunya sembahyang itu syarat sahnya adalah menghadap kiblat, kubur itu pas mengubur wajib jua menghadap kiblat. Karena ini pipi yang disandarakan ke tanah, pipi kanan, berarti muhanya menghadap ke kiblat. Berarti bilanya misalnya kiblat di situ, nah kayak ini rebahkan. Lain pipi kiri, pipi kiri kan lain. Ini pipi kanan. Pipi kanan yang direbahkan dan menghadap kiblat. Jadi bemiring, bemiring. Makanya semalam tuh waktu musim Covid itu anu, bilanya bubuhan penabukan kuburnya paham, anu tuh kada sebarang buat-buat aja. Nya kan musim Covidnya anu, semalam tuh bebungkus sudah mulai rumah sakit. Bahanu bisa kada ketahuan anunya di dalamnya. Bilanya yang tukang kuburnya tuh paham nang kayak itu, kayak itu tuh, pas handak dibuat tuh anu, diputarakannya. Karena apa? Wa yajibu taujihuhu ilal kiblah. Karena wajib menghadapkan ke kiblat. Tanzilan lahu manzilatal musalli. Karena itu seperti posisi sholat, maksudnya menghadap kiblatnya. Menghadap kiblat. Nah, tapi bilanya kada orang Islam, kada wajib menghadap kiblat amun kada orang Islam. Itu menguburkan lah, minimal kayak itu pang dah. Jadi kada ngalih sebujurannya manabuk kuburnya. Di sini kada disebutkan luasnya seapa, lebarnya tuh nah, kada dipadahakan seapa. Amun beluas-luas kada mungkin jua pang. Soalnya tanah kuburan larang jualannya. Kada jua, cuma maksudnya kada ada ukuran untuk lebarnya. Kadada. Misalnya tuh tanah lapang, kaluasan mengubur mauhi tukang tabuk ja pang. Karena kada mungkin perlu tanah banyak, anu, lubang kada perlu ganal-ganal kaytu nah. Cuma untuk ganal tadi kada ada ukurannya, yang ada dalam. Minimal kada kaciuman, idealnya akmal tadi, idealnya. Ini biasanya bilanya lebih daripada akmal tadi, apa ngarannya, lain dah hitungannya, lain sudah hitungannya. Karena kaya ini, bilanya itu ada angkanya, bilanya ada angkanya, nah, syarat dan ketentuan tuh sesuai itu kaytu nah. Bilanya labih tuh lain pulang kisahnya. Misalnya kaya apa? Misalnya kita betasbih itu disuruh sembahyang 33 kali. 33 kali. Mbah itu kan salah satu penyebabnya Nabi memadahkan yang ini tentang tasbih ini. Waktu itu ada sahabat yang miskin lah tapi beduit, belapor lawan Nabi, "Nabi," jar, "kami ini sembahyang kawa, anu, kawa macam-macam tuh nah. Cuma ada saudara-saudara kami yang nya sama kaya kami beibadah macam-macam. Cuma apa, mereka itu ويتصدقون بفضول أموالهم. Mereka bisa bersedekah dengan kelebihan harta. Kami ini kada kawa. Kayapa Nabi solusinya?" Nah, lalu Nabi memadahi untuk bertasbih, bertasbih, tahmid gitu, dan takbir. Kalau nya sembahyang tuh 33 kali. Nah, itu bilanya ada angkanya, maka dibaca tuh seitu, jangan belebihan. Mun belebihan tuh lain hitungannya, bukan berdosa lah, lain. Ya kaya ibarat anu tuh kunci itu giginya tuh nah. Bilanya giginya itu pas, pas rasuk. Bilanya belebihan kada kawa dibuka. Nah, model kaya itu. Jadi lain masalah dosa atau kada. Sama kaya yang menabuk kubur tadi. Bilanya akmalnya tadi adalah setumbang berdiri tambah kaya ini, itu yang sempurna. Bilanya dalam daripada itu, kada apa-apa pang sebujurannya, kada berdosa lah kaya itu nah. Cuma kada masuk akmal tadi yang sempurna. Jadi di kitab, kan kitab Safinatun Najah ini salah satu kitab dasar di mazhab Syafi'i yang pakai bahasa Arab. Nah, disyarahkan oleh banyak ulama, salah satunya Syekh Nawawi Al-Bantani. Kitab syarahnya ini ngarannya Kasyifatus Syaja bi Syarhi Safinatun Najah. Sesudah membahas tentang hal yang mendasar mengenai menguburkan, lalu pengarang Safinatun Najah, Syekh Salim bin Sumair, beliau menyebutkan tentang فصل فيما يوجب نبش الميت. Ini bab selanjutnya tentang yang wajib digawi atau hal-hal apa yang bisa mewajibkan menabuk kubur pulang. Urangnya sudah dikuburakan, tetapi wajib dibongkar pulang. Kenapa ini? Ada beberapa macamnya. ينبش الميت لأربع خصال. Ada empat macam yang apabila sudah dikuburakan wajib dibongkar pulang. Empat macam ini wajib dibongkar. Kalaunya kita, apa nih, masjid itu tanah wakaf, masjid itu tanah wakaf, kubur itu tanah wakaf jua kaytu. Kubur itu tanah wakaf. Jadi ketika ada urang bekubur di suatu tanah, nah itu jadi tanah wakaf dah. Wakafnya itu bisa berakhir dengan hilangnya kubur tadi. Maksudnya kaya sudah 100 tahun, tulangnya sudah hilang macam-macam, nah habis dah tuh wakafnya sampai saitu. ينبش الميت لأربع خصال. Mayit itu bisa dibongkar dari kubur karena empat macam. يكشف القبر الذي فيه الميت. Ini ada empat macam. Yang pertama, للغسل إذا لم يتغير. Apabila belum dimandiakan mayit tadi, belum dimandiakan, tapi sudah terkubur, itu wajib dibongkar. Syaratnya, waktu dibongkar, mayitnya belum hancur lagi, masih hanyar lagi, beluman rahai. Ini aneh banar pang kasusnya mun ada kejadian. Cuma ulama nih ketika merumuskan sesuatu tuh karena apa nih ngarannya nih? Karena itu penting. Dalam kondisi darurat bisa jadi terjadi gitu nah. Kaya urang misalnya imbah gempa, kada sempat diapa-apai, tim evakuasi ini kada ingat jua, bungkus, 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 kubur kaytu. Kada ingat memandiakan. Nah, padahal awaknya utuh, kadada apa-apa. Cuma anu banar ai, meninggal tetindih kaytu. awaknya lengkap aja kaytu nah. Meninggal sudah, awaknya kada pagat, kada pacul, kada, sempurna aja. Cuma karena begasak-gasakan lalu kada ingat dimandiakan. Nah, itu wajib dibongkar. Syaratnya, syarat dimandiakan itu kaytu nah, beluman hancur. Amunnya sudah hancur, kada kawa dimandiakan dah. Ini berarti yang hanyar aja dikubur. Atau au litayammumi, atau ditayamumi. Jadi bisa dimandi atau ditayamumi. Wajib tuh. Sama kaya kita sembahyang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, gila, belum wudu. Nah, basah toh, diulang. Sama kaya ini. Sudah dibuat dalam kubur, beluman dimandii, paksa dibongkar pulang. Walaupun ini kejadiannya asa jarang pang, asa kada mungkin kaytu nah. Cuma dalam keadaan tertentu bisa aja terjadi. Sama kaya sembahyang jua tadi. Bilanya sudah sembahyang, sudah takbir. Sekalinya belum wudu, basah. Belum mandi wajib, ya jua sama, basah jua. Nah, jar. Subuh tadi kada ingat mandi, bawudu haja. Nah, maulang am. Sembahyang subuhnya. Maulang. Tapi siang jar hanyar ingat. Siang hanyar ingat jam 10. Nah, wayah itu jua. Wayah itu jua mandi dahulu, mandi, bawudu, nah sembahyang subuh. Biar aja tarang hari. Nah, itu ngarannya kada ingat, nisyan. Itu yang pertama lah, kada ingat memandiakan. Ini yang si, berarti yang ahli waris atau orang yang hidup ini nyata lalai dah. Nyata banar, kada mungkin mayatnya. Kada mungkin mayatnya kada ingat mandi, kada mungkin. Itu yang pertama. Ini yang empat macam inilah, apa ngarannya nih? Murni kesalahan yang hidup nih, murni kesalahan yang hidup. Lalu yang kedua, wali taujihihi ilal kiblat, mahadapakan ka kiblat. Mahadapkan ka kiblat. Jadi, amunnya konsep pekuburan kita wahini yang di daerah yang banyak tuh nah, yang daerah banyak komplek pekuburan tuh nah, insya Allah tuh madap kiblat aja pang, kadada masalah. Bilanya ada yang membuka hanyar atau di mana kaya itu, di kampung yang orang masih daerah tekosong kaya itu nah, tu kiblat bisa kada tahu. Makanya bujur-bujur, bilanya tesalah menguburakan, kiblatnya tesalah, wajib dibongkar. Salah kiblat ya, wajib dibongkar. Beda lawan menyembahyangkan semalam. Menyembahyangkan semalam itu batisnya atau kepalanya teputar-putar. Kan misalnya lakian kepalanya di kiri, binian sebelah kanan. Tesalah, maka menyembahyangkan tesalah pulang. Kan posisi imam itu lakian di kepala, binian di daerah pinggang kaytu nah. Tesalah menyembahyangkan di batis, itu kada apa-apa. Asal di muka imam ja kaytu nah, kadada masalah. Tapi bilanya menguburakan ini wajib menghadap kiblat. Ya, pipi kanannya di bawah itu kaya guring. Guring itu disunahkan menghadap kiblat. Menghadap kiblat itu ya ini al jambul aiman, sebelah ini nah, anu, lambung kanan nah, sebelahnya sebelah kanan ini menghadap ke kiblat. Meninggal atau dikuburakan kaya itu jua sama. Bilanya kada menghadap kiblat wajib dibongkar. Makanya kejadian kaya ini sudah kada lagi pang. Itu yang kedua. Lalu yang ketiga, walil mali idza dufina ma'ahu, dan harta apabila ditanam, kada ingat memacul macam-macam, waqa'a fihi malun khatamun au ghairuhu fayajibu nabsyuhu. Cincin amas sidin kada ingat dicabut, nah wajib dibongkar. Wa in taghayyara, walaupun anu sudah pina ubah dah mayatnya, tetap diambil. Jadi kada boleh ditanam, harus diambil. Kenapa gerang? Karena ngarannya orang mayat itu meninggal dunia, dunia kada dibawa, ditinggal. Dan harta itu untuk ahli waris atau harta itu untuk bayar hutang. Jadi bilanya ada orang meninggal, hartanya ini didata dulu, dicek. Jadi mun ada orang meninggal tuh kada mesti anu warisannya banyak. Jadi jangan dilihat hartanya tuh banyak atau sedikit, kada, dicek dulu posisinya nih kaya apa sebujurannya. Jadi ketika ada meninggal, untuk harta khusus dicek dulu yang kewajiban apa itu, hutang. Hutangnya dicek dulu bujur-bujur, adakah atau kadada kah? Hutang, hutang nang duit. Dicek dulu bujur-bujur, adakah atau kadada. Ada jar, berapa hutangnya. Imbah hutangnya ketahuan, sudah dilihati harta warisannya berapa. Misalnya hartanya 100 juta, hutangnya 40 juta. Nah, berarti 40 juta itu gasan bayar hutang. Lalu yang kedua, wasiat. Waktu hidup adakah sidin bewasiat harta itu? Misalnya sidin ada bewasiat, kena bilanya aku meninggal 10 juta bariakan gasan Masjid Jami Al Amin. Nah, itu berarti 10 jutanya gasan Masjid Al Amin. Nah, bila itu sudah beres, hak-hak yang gasan urang macam-macam sudah beres, berarti sudah tu lah memandiakan, menguburakan, memandiakan, menguburakan. Seberataan tadi penyelenggaraan jenazah, misalnya habisnya 2 juta, berarti tersisa 48 juta. 48 juta itulah yang jadi warisan. Itu bersih dah. Jadi harta warisan itu pendudian, jangan bedahuluan, jangan terbalik. Jangan warisan bedahulu, kada. Cuma yang wajib-wajib tadi dibagi dahulu. Itu sudah tuntung. Nah, 48 juta tuh gasan dibagi. Yang anu, yang dibahas dalam ilmu faraid, yang di surah Nisa tuh dibahas ayat 11 lawan 12. Yang lizzakari mislu hadzil untsayain. Ini banyak anu, kasus-kasusnya, tergantung kasus-kasusnya kada sama. Jadi lizzakari mislu hadzil untsayain itu untuk kasus yang apabila laki-laki dan perempuan jadi asobah, jadi sisa. Yang bisa jadi sisa itu, mengambil sisa, satu, anak lalakian lawan bebinian, itu jadi sisa. Maksudnya mengambil sisa harta. Yang kedua, yang bisa jadi asobah, cucu lalakian lawan bebinian dari anak lakian. Dalam ilmu faraid, cucu bisa jadi ahli waris. Cuma cucu yang dari anak lakian. Adapun dari anak bebinian, kada kawa, anak lakian aja. Selama anak tadi sudah meninggal. Jadi kai ini meninggal, anak sidin ini habisan dah. Sidin ini ada cucu aja lagi. Cucunya ini dari anak lalakian. Cucu sidin berdua aja, lakian bebinian, nah itu bisa dapat. Nah, itu bisa jadi asobah. Asobah mengambil sisa. Lalu yang berikutnya adalah dingsanak. Dingsanak lalakian lawan dingsanak bebinian. Ini mengambil asobah jua. Dingsanak lakian lawan dingsanak bebinian. Ini kasusnya bilanya misalnya orangnya sudah kawin, beluman beanakan, meninggal. Nah, itu dingsanak lalakian lawan bebinian itu jadi asobah, mengambil sisa. Nah, yang kasusnya yang kaya itu untuk lakian lizzakari mislu hadzil untsayain, itu dua bagian untuk kasus yang kaya itu. Selain itu beda-beda, jadi kada sama. Bisa jadi dalam satu kasus binian lebih banyak dapatnya daripada lalakian. Bisa jadi dalam satu kasus lalakian itu lebih sedikit daripada bebinian bagiannya. Jadi kada mesti sama kaytu. Yang penting apa? Yang penting dihitung dahulu. Jadi amun ada meninggal ini ada dua macam yang perlu dipikirkan. Satu, apa nih, kewajiban-kewajiban atau hutang-hutang selama hidup si mayit. Pokoknya yang inya janji atau apa bagi si mayit itu berarti sangat tergantung dengan ahli waris. Lalu yang kedua, ya, lalu yang kedua untuk ahli waris sendiri. Nah, masalah mayit ditabuk kubur pulang ini jelas tersalah yang hidup, lain yang meninggal kada. Kada ingat dimandii, salah kiblat, lalu harta tabawa tabuat. Makanya kan imbah sudah meninggal rancak dicek dulu apa yang ada di awak itu nah. Lalu yang keempat, nah yang keempat ini anu jua pang nih, agak jauh jua kayak kemungkinan kejadiannya. Walil mar'ati idza dufina janinuha ma'aha wa amkanat hayatuhu. Perempuan yang sedang hamil lalu meninggal. Meninggal. Tapi pas nang bebinian meninggal tadi belum sempat dicek janinnya ini hidup atau mati. Bilanya nih, misalnya lah, umur janinnya 8 bulan, kurang lebih 8 bulanan kaytu kira-kira. Kira-kira 8 bulanan sudah meninggal mamanya. meninggal mamanya, meninggal mamanya ini kada ada nang mencek. Kada ada mencek janinnya ini kaya apa kisahnya. Imbah sudah dimandii, dikapani, sembahyangkan, dikubur, hanyar ada teingat. Kaya apa dalam parutnya tadi jar. Pinanya tadi pas dikapan tadi pina geliwit-geliwit. Nah, wajib itu dibongkar pulang. Wajib dibongkar pulang, kenapa? Karena bilanya masih hidup, wajib dikeluarakan. Wajib dikeluarkan. Karena itu adalah orang yang berbeda antara ibunya yang sudah meninggal dengan janin tadi. Bilanya janinnya masih hidup, sudah jadi bayi itu, sudah jadi bayi, wajib dibongkar pulang, dikeluarkan berarti. Kaya apa cara mengeluarkannya? Bawa ke rumah sakit ja kaytu nah, bilanya ada kejadian. Bilanya apa nih, sapi pang. Nah, amun sapi kaya ini. Sapi lo disembelih. Sapinya lagi betianan, disembelih. Mati lo mamanya, nang anak pang mati jua. Kada disuruh sembelih lagi lah, iih kada usah. Jadi misalnya sapi ini betianan, disumbalih lo mamanya, mati. Pas dibuka parutnya, ada anak sapinya. Anak sapinya mati jua. Nah, anak sapinya itu halal karena maumpati sumbalihan mamanya. Tapi bilanya mamanya disumbalih, yang anak sapinya tadi masih hidup, wajib disumbalih anaknya tadi amun handak dimakan. Tapi bilanya amun handak digaduh, kada usah disumbalih. Cuma maksudnya sumbalihan mamanya itu nah, itu sudah cukup untuk anaknya tadi, kada perlu disumbalih lagi. Itu untuk yang sapi. Nah, ini empat macam pas dah Isya nah. Ini empat macam yang membuat wajib membongkar mayat, empat macam ini ja, kada yang lain. Kada ingat dimandiakan, lalu yang kedua salah menghadap kiblat, yang ketiga tabawa harta, misalnya cincin sidin, lalu yang keempat perempuan yang hamil, diperkirakan janinnya masih hidup. Cuma bilanya pasti sudah mati janinnya nih nah, sudah mati, kada usah lagi dibongkar. Nyata mati sudah. Tapi bilanya ada kemungkinan masih hidup, belum sempat terperiksa, wajib dibongkar. Bab berikutnya, faslun fi anwa'il isti'anat wa ahkamiha. Ini insyaallah di pertemuan berikutnya. Subhanallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah.